Ӏамми жуз дагахь а меа, масалан. Аса Ӏамми жуз чохь мас аят хир ду? ЧӀогӀа дукха аяташ ду цу чохь, мел ду ала ца хаьа суна. Уггар доций аяташ. Ма дай ас дехьа. Уггар кегий аяташ дукха мел хуьлу тӀаккха, декъаш хьалха, масалан, Бакъарата, ша деха ду, делахь 200 иштта бен дац цигахь аяташ. А 200 аята, доций а долу цхьа сурат деши, цхьа ши сурат ма дешна хьагуллахь. Кхетий вай, боху ду. Цундела Ӏамми жуз дагахь а меа, цул тӀаьхьа Табарак жуз дагахь а меа, хьо Ӏайна ялсамане йоккхуш ву. Хьайна йоккхуш ву хьо. Хьайн да-нанна йоккхуш ву хьо. ХӀоранна шен да-нана дукха ма деза. Хьайн да-нана ялсаманен чу даха лаахь, тӀаккха а Къуръан Ӏамадойла ахь. Кхана догӀучу къематдийнахь цхьа таг зуда майра схьадалор ду. Зуда майра, уьш хьенан да-нана ду? Къуръан дага Ӏамийна. Къуръан дага ца Ӏамийнахь, и Ӏамо гӀерташ хила волчунна да-нана хьадалор ду. Царна тӀе цхьа тамашийна, цхьа инзаре хаза духарш догӀур ду боху. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ялсаманен духарш. Ва дуьнен чу да дац и тайпа духарш, и хилла дац, и хир долуш дац. Ялсаманен духарш догӀур ду царна тӀе. Коьрта таджанаш дохкур ю царна тӀе. До, королан тӀе туьллуш йолу деши кхелин, массо а кепара, тӀаккха деза тӀулгаш тӀехь долуш, ва гина-кх кинош ваха тхуна. Коронаш. ТӀаккха принцессан тӀе туьллуш корона. Цунах тадж олу нохчийн маттара. Коьрта таджанаш дохкур ю царна тӀе. И таджанаш, уьш инзаре чӀогӀа кечйина хир ю и таджанаш. Цу тӀехь болуш болу цхьа бӀаьрг, таджан тӀехь дуккха бӀаьргаш хуьлу, и кечйина. Цу тӀера цхьа бӀаьрг, хӀо дуьнен чохь йолу ерриге богатствош вовшахтоьхчий а, цуьлла беза хир бара аьлла. Оццул чӀогӀа кечйина жовхӀарех, массо а жемчуг, массо а бриллиант, массо а алмаз, тӀе мел долу нах кхелина, къагийна, а тамашийна таджанаш дохкур ю. ТӀаккха да-нана сецдер ду-кх, иза да майра ду-кх уьш. ХӀара лерам, ма боккха лерам бу хӀара тхан бинарг. ХӀун бахьана долуш бина бу хӀара тхан лерам аьлла, хоттур ду боху цара, хӀунда аьлча цец ма даьлла уьш. Цара шуна хӀун эр ду тӀаккха? Шу шун доьзалхо онда вара, я вехаш вара, я чӀогӀа вара аьлла. Эр ма дац иза. Олуш дерг хӀун ду? بأخذ ولدكم القرآن. ХӀара лерам шу ялсамане чу даха кечдеш дай уьш? Духарш. ХӀара лерам шу бина шуна, дуьнен чохь долчу хенахь шун доьзалхочо Къуръан Ӏамадар бахьана долуш. Хьовсийша. Шайна яьккхина ца Ӏаш ялсамане, шайн дай-наношна ялсамане йоккхуш ду шу Къуръан Ӏамадарца. Оццул деза ду и Къуръан. Оццул сийлахь ду и Къуръан. Ва лаьтта букъа тӀехь уггар деза-м ду иза. Цундела Къуръан Ӏамош хила болуш болу нах, церан хьал дика хир долуш ду-кх. Оцу АллахӀ Деле кхана догӀучу къематденахь и стаг воьхуш, ша Ӏамийна хила волуш верг воьхуш, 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 шапаӀат доьхуш, АллахӀ Дала жоп лур ду боху оцу Къуръанан: «Дайтиша хьоьга шапаӀат». Хьо ялсамане чу вига шапаӀат дийр долуш ду оцу Къуръан. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Къуръанах тасалолашни, иза АллахӀ Делера охьабогӀуш муш бу шуна иза. Цуьнан цхьа йист АллахӀ Делехь ю шуна, шолгӀа йист шу карахь ю шуна аьлла, ма боккха боху иза. Дуьнен чохь охьа а хиъна, хьо Къуръан дешаш охьахиъначу хенахь, оцу стигланашкахь долуш долу малайкашна хьо муха гуш ву боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьуна буьйсанна хьалаьжча седарчий муха го? Къегина седарчий го хьуна? Эцу кеппара малайкашна хьо латта тӀе охьахевшинчу хенахь, Къуръан доьшуш хила болуш болу нах, вайна буьйсанна седарчий гуш санна къегина го боху. Оццул сийлахь ву Къуръан Ӏамош верг, оццул сийлахь ву Къуръан доьшуш верг. Сийлахьчу АллахӀ Дала Къуръан дезар лойла вайна, цунах тасадалар лойла вайна, и дагахь Ӏамадар лойла вайна. Аша дика бохург хилла иштта ду. АллахӀ Дала тавфикъ лойла. Шамил, хьуна Дела реза хуьлда, хӀара боху байна, хӀара боху вовшах беттана, валлахӀи, хӀара боху вовшах беттана. ХӀара цхьа кӀеззиг дӀаболийнера юха, вежарий, декъе.